Connection Japanisches Film Festival Frankfurt am Main. Okay, hello everyone. Guten Tag. Welcome to the 21st edition of Nippon Connection Film Festival today. It's a truly international event we have. So Nippon Connection, as we all know, is located in Frankfurt. And hopefully next year we will be able to meet there again together in person in good analog cinema and celebrate. And this year we also have a very distinguished special guest. Eine coole Socke, würden wir sagen in Deutsch. And a very cool guy, a genius filmmaker, SABU. Please welcome SABU. 皆様、第21回日本コネクション映画祭へようこそ。普段はもちろんフランクフルトである映画祭なんですけれど、今年はオンラインで、そして今回のイベントのように非常にインターナショナルな、映画のイベントであります。また来年は皆さん現地でお会いできることを祈っています。そして本当に映画祭で一緒に映画を見れると嬉しいと思います。今年非常にスペシャルなゲスト、クールガイ、素晴らしい才能の監督をお呼びしております。サブ監督です。よろしくお願いします。はい、お願いします。I forgot to mention another special guest who is watching from Berlin, Geni. That's Sabu's son, who is in Germany. So there's a strong Nippon connection we have today. そして今回ベルリンからゲイミーさん、サブさんの息子さんが、このイベントをご覧いただいています。Okay. スペシャルゲスト。So I'm very proud and happy to talk with you today, Sabu, not only about your most recent film, which is showing in the Nippon Connection this year. Nippon Connection also have shown 5 of your films in the last 5 years. So you're a very amazing filmmaker, a very unique filmmaker. 今回お話しできるのを非常に嬉しく思います。この一番最新の作品だけでなく、日本コネクションでは過去5年間でサブ監督の作品が5作品も上映されていますので、素晴らしい作品、そして非常に作品、サブ監督とこれらについてお話しできるのを非常に嬉しく思います。So before coming to your film, My Blood and Bones in a Flowing Galaxy, I want to share with the audience that SABU has a very unique way of writing a film, because SABU does make small drawings of each scene, so visualizing the whole film in his head. And I think this is great to share, because that is what makes your film very special. And please tell us about it. 今回上映される作品「砕け散るところを見せてあげる」の作品の話に入る前に、サブ監督の映画の作り方、脚本やその映画をビジュアライズして視覚的に絵を描いて制作を進められていると聞いていますが、そのことについてお話しいただけますか？そうですね、今回上映するその砕け散るところを見せてあげるは原作ものなので、ちょっと今ちょっとスタイルが違うんですけども、基本的に、まず脚本を書いて、それを一度絵コンテをなんていうんですかね、やっぱりその映像化、頭の中で映像化してたものをできるだけ具体的な形で絵にして、それからもう一度脚本に直して、でロケハンに行って新しくきっちりとしたその撮影場所を確認して、もう一度絵コンテ書き直してっていうやり方でやってます。So my current or this year's movie, My Blood and Bones in a Flowing Galaxy, since this is based on a novel, I proceeded in a little bit different style, but usually I start with
visualizing these scenes, and before I write down the screenplay or this script, I visualize and draw it down into each of these screens, go to the location and check with the screenplay or this script, and after checking the location, I draw these pictures again to have a more concrete image. So you mentioned that Kudakechiro is based on a novel. How can you tell us how the project came together? How did you found the novel, or was the writer approaching you? Maybe you share with us how the film came together in the beginning. それでは今回の作品「砕け散るところを見せてあげるは」小説をもとに、作られたと聞いていますが、今回この映画を撮ろうと思ったきっかけは何でしょうか。原作の作者が、サブ監督にコンタクトを取られたのか、どういった経緯でしょうか。それはロボットという今回のその制作会社のプロデューサーが僕にと言って原作とか小説を送ってくれて、で読んでみて、で読んだらすごく面白かったので、これはぜひやりたいっていうところで始まりました。So it started with the producer of this movie, the production company Robot. The producer sent me the novel, and I read this novel, and I thought, oh, this is very interesting. So yes, then I started. The film is it's very beautiful and very powerful, and it has some unexpected twists which we try to avoid and not talk about it now, because some of our audience from Nippon Connection may have not yet seen the film. So, but what we can say is the film is carried by a very strong cast. So the very talented young actors you have found. Can you tell us your secrets, how you work with your actors and bring out such powerful characters? この映画非常に美しくてパワフルな映画なんですけれど、非常に意外な展開がいくつか視聴者を、待ち受けています。今ここでこの詳細はおそらく見ていらっしゃらないお客様もいるかもしれないので、具体的には話しませんけれど、意外な展開が入っていて、この映画の素晴らしいところはキャストのやはり演技が素晴らしい、おそらくその魅力がすごく出ていると思います。この素晴らしい若い才能あるキャストたちをどのように見つけて、またどういうふうにキャスト俳優たちとお仕事をされているのでしょうか。その秘訣や逸話などがありましたらお願いします。基本的に俺あんまり日本のテレビとか日本映画もあんまり見ないので、キャスティングが本当に困ります。それで何人か候補を挙げていただいて、それで実際に絞っていってお会いして決めたんですけど、いや本当にラッキーでした。ちゃんと今回の主人公の中川大志君っていうその清澄という役、彼も会ってみなきゃわからないんで、すごく強く勧められて、会ってみなきゃわからないんで、お会いしたらもうその主人公そのものだったので、本当にラッキーでしたね。で、石井杏奈ちゃんっていう石井杏奈さんっていうその女優さんヒロインは、前から知ってはいました。それで実際に彼女の出てた映画を見たことがあったので、もう信頼できるなと思ってって感じです。だから最近の若い日本の俳優さんたちはすごく肩の力が抜けてて、いい俳優さんが多いです。So I basically don't watch so much Japanese TV or Japanese movies, so always the casting is so difficult for me. But I received some proposals and I thought I first need to meet these people, so I met them, and I was really lucky to meet Taishi Nakagawa, who is playing the hero, the main character Kiyosumi, and that was a great recommendation. And when I met him, I thought, oh, he is just Kiyosumi, the right character. And
Ishii Anna. Anna Ishii, the heroine in this movie, she is an actress that I already knew from a different movie, and I watched her movie and I really trusted in her. So I think that was also lucky to have her in this movie. And recently, the young actors, actresses in Japan, they are very talented, or they are relaxed, and I think they are very good. Okay. There's also an amazing appearance and an actor you work with in Kudakechiro. His name is Shinichi Tsutsumi, and he's brilliant. Unfortunately, we can't tell our audience now why he is so brilliant and his role is so unique in the film. That is a surprise. But please tell us, you worked with him on your first film, Dangan Runner. And Tsutsumi is today, he's a big star in Japan. So is that like a close relationship you have with him, and how was the work with him on Kudakechiro? そしてもう一人素晴らしい、はい、俳優が参加されています。堤真一さんなんですけれど、非常にユニークな、難しい、ユニークな柄を演じて、具体的にどういう役のは今とないんですけれど、ストーリーの中身がかなり話されてしまうので、堤さんとは最初の映画にも、堤さんは、知られていて、本日ではもう日本ではビッグスターなんですけれど、今でも関係がよく交流があるのか、そして堤さんと映画のお仕事はいかがでしたでしょうか。そうですね、僕のデビュー作から、5作品ずっと主演でやってもらって、でそれからしばらくやってなかった。今回本当に久しぶりに、出ていただきました。でやっぱりで普段は1年に 1,2 回は会うので、家族ぐるみでの付き合いなので、大体お正月は一緒に過ごしている感じです。で今回のその役はもう何ていうんですかね、普通にしてしまうとあんまり面白くなくなってしまうので、ちょっと芝居のできるって俺の想像を超えてくる俳優さんでお願いしたくて、それでここはちょっと久しぶりに声をかけようと思って、で堤さんにお願いしました。で本来だったらなかなかもう今すごい日本のもうトップスターになっているんで、この役どころはなかなか OK、 普通だったらしてもらえないような役なんですけど、快く事務所がもう社長が受け入れてくれたというか、ぜひって言ってくれました。で結果すごくなんていうんですかね、かなりインパクトのある役なんですけど、結果彼がすごくいいっていう評判がもう日本中で湧き起こってるので、結局いいとこ持ってかれた感じですね。Yes, he has been playing in the 5 first my debut movies, and we have been in contact after that also, and I meet him like once or twice a year with our families, and in New Year's we also celebrate together mostly. And for this role in this movie, I didn't want to have this character a normal person. So I wanted to cast someone who acts above my imagination or expectation. So that's why I asked Tsutsumi Shinichi to play this role. And usually as such a big star, it is difficult it's hard to get an okay to play such a role. But he happily said yes, and the
company or this actors company where Tsutsumi Shinji is involved in, they also said, yes, that's fine. And after all, actually, Tsutsumi Shinji's role was very good received, or many audiences said, oh, this acting is great, and the character, yeah, his character is great. And I think his role played a big role in the success of this movie, or yeah, yes. I think what makes Kudakechiro, and also I would say most of your films, so outstanding is how easily SABU shifts tone. Like Kudakechiro, the film, you may think it's a romance, a teenage romance, but it's also, there's fantasy moments and unexpected turns. And in Dancing Mary, it's also, you easily play with genres and always in control of drama and emotion. And that is a compliment to the filmmaker. But I would also like to know, how do you, is there something like a SABU signature in your movies, something in common, what Kudakechiro has in common, let's say, with a Mr. Long? Or how do you describe your own film? Sorry, difficult question, maybe. この砕け散るところを見せてあげるや他の作品でも、サブ監督の作品は非常に映画の中でもトーンがどんどん変わっていく、ロマンスであったりファンタジーであったり、さまざまなジャンルを行き来するような作品が、例えばダンシング・メアリーでもそうだったと思うんですけれど、これは本当にドラマやすごくエモーショナルな部分であったり、非常に表情が豊かな作品ですごいと思うんですけれど、監督の作品を通しての共通点のようなものがあれば、例えばこの砕け散るところを見せてあげるやミスター・ロンのそういった作品の持つ共通点、サブ監督らしさのようなものがあればお願いします。僕はなんていうんですか、形にはまったというか、そういうのは好きじゃないんで、自分で脚本書いてるときにすごく自由でいたいので、なんていうんですか、あとなんていうんですかね、いろんな要素を全部詰め込みたくなってしまう病です。だからそういうもうこの映画はこういうトーンで最後までこのトーンでずっと通すとか、そういうのはあんまできないんですよね。なんかメラメラといたずら心というかが湧いてきてしまうんで、それでその方が楽しいし面白いだろうっていうか、誰も見たことないだろうっていうのでやってきてます、今まで。もともと最初俺は中途半端な役者だったんで、その中途半端な役者が監督になるっていうところで、監督になったからってすごい真面目な作品をやるかっていうと、所詮役者上がりなんで自由にやるっていう、それをずっと今も繰り返してる感じですね。So I don't want to be limited in one format or one tone. So already from writing the script, I wanted to create freely, and I also want to include a lot of elements somehow. And yes, for me, it's not fun to create a movie which is only in one tone. I wanted to make it in a very different way. And also, for my heart, it's just some kind of creativity, or the motivation comes up that I want to create something which is fun and also no one has ever seen. And this is how I have been creating my movies. And also, I was previously an actor, like halfway an actor, and then became a regisseur, a director, and I'm not really a director who wanted to be a director. I started with acting and then became a director. So this also made me kind of
make movies more freely. Thank you, Sabu. What is it, maybe you can share with us what you are currently working on? What have you been shooting recently, or where is your mind? What is your latest project? それでは最近のプロジェクトのお話を聞かせていただけますでしょうか。今ちょうど撮影している作品は何でしょうか。これはまだその日本で発表できないんで、というか多分今月の中旬ぐらいに発表することなので、まあ、はっきりしたことは言えないんですけれども、一応去年の年末に2ヶ月半ぐらいかけて撮ったものを今編集中で、これは8月ぐらいには完成する予定です。で、あとはドイツでステファンとベルリンでやろうって言ってる、ベルリンというかドイツでやろうって言ってる作品がありますね。これ早くコロナが収まったらぜひとも行きたいなと思ってます。あとはそうか、小説書いてっていう話もありますけど、まあこれやんなきゃいけないのがあります。はい。So the work I am currently working on, this is not already public in Japan, so I cannot go into the details, but I have shot this movie end of last year, about 2 months, and it will be announced in the mid this month, probably. And yes, currently I am editing this work, and in August, it can also be released. So, and also I have another project which I want to do with Stefan in Berlin, and I'm hoping that the pandemic situation will be over soon and I can meet you in Berlin. And oh yes, there is also another project which is a novel. That's something I have to work on too. Yes. Maybe to explain to our audience, I had the pleasure to co-produce 5 films and work with Sabu on his last 5 movies. And so Sabu is half Berliner, and so he knows Berlin well because we made a lot of post-production work in Berlin. And so I would also be happy to welcome you as a filmmaker to shoot in Germany. And even knowing that this is difficult because of pandemic, but also for funding reason, we hope this talk will maybe help, you know, to explain and to collaborate. So I'm very pleased for the interpreter. Please share this with the audience. はい、今回少し背景の説明なんですけれど、これまでサブ監督の直近の5作品を共同プロデュースさせていただいておりまして、コープロダクションで、一緒にお仕事をさせていただいています。ですので、サブ監督はほぼ半分ベルリーナーということで、ドイツ、ベルリンにもよく来てくださっていますし、ポストプロダクションを一緒に行ってきました。ですので、またサブ監督がこちらに来られて、映画を撮影できるようになること、パンデミックの状況にもよってくるんですけれど、また資金の問題などもありますので、このインタビューなどがより映画の共同制作につながるようにと願っています。Now I want to share a very nice question from the audience. It's Craig Gallagher is writing to us and is asking for the following. Your work often deals with themes such as fate and coincidence, and the idea of running toward fate is something that appears in almost all your films. We see it again in My Blood and Bones, which I thought was a fantastic film, where Kiyozomi repeatedly runs toward Hari to save her. What is it about the idea of fate and coincidence that so interests and informs your work? Thank you for this question, Greg. それでは視聴者からの質問をお受けしたいと思います。クレイグ・カリガーさんからの質問で、サブ監督の作品の多くは運命と偶然をテーマにした
映画が多いと思います。今回の砕け散るところを見せてあげる素晴らしい作品だと思いました。この中でも清澄がこの、ハリーさんを助けようとその海を一生懸命それを変えようというかそれに反して走っていくような映像がありますし、この、サブ監督にとって運命や偶然というのはどういうものでしょうか。どのように映画で扱われていますか。というか実生活もそうですけど、自分がそういう運命だなと思うことだったり、その偶然が重なってそれが必然になっていったりっていうのって本当多いんで、映画作る上ではすごくなんていうんですかね、重要にいつもなってます。具体的に何っていうのはもう言えないんですけど、すみません。I also feel in my own life that faith is created by chance or things that happen unexpected. So I don't have a clear answer to this, but I think this also flows into my work that what I have experienced in my own life. その全部ちゃんと意味があるっていうふうに、なんていうんですかね、思ってます。で、それがその意味があるように、生きていかなきゃなと思ってるっていうか、その偶然であってのは本当確かに偶然であるんですけど、それを捉え方とか考え方によっていい方向に向いていくようにするというか、それはもう自分の生き方なんで、それをちょっとなんていうんですかね、映画風にアレンジしてる感じです。はい。But I think that things that happen in our life has a meaning. So even though it's just happened by chance, how you react to it or how we receive this event or information, you can change this to a better direction. And also, I also want to live in that way. And in these things, I wanted to arrange into a film into the film. Yes. There's another nice question I want to share, and this is a very short one. What were the filming location for Postman Blues? Someone from the audience wants to know. Do you remember? もう一つ質問があるんですけれど、ポストマンブルースのフィルムロケーションはどちらでしたでしょうか。覚えていらっしゃいますか。横浜とか川崎とかあの辺りでした。So somewhere in Yokohama or Kawasaki, I think. あと後半の彼が撃たれるところはお台場っていうところがちょうど開発途中でほとんど野原のようなというかそういう場所だったんですけど、今はもういろんなビルが建ってしまってるんですけど、そこで撮影しました。And the latter part where the guy gets shot, that was Odaiba, which was still under construction, and it was like a field where today there are a lot of tall buildings. Then there is another question I would like to share from the audience. Max Selenin wants to know about SABU's acting. For some reason, he says, no one mentions your prominent role in Ichi the Killer, which is weird. Where do you feel more comfortable? Before or behind the camera? サブ監督に俳優のお仕事に関しての質問がマックス・スピニーさんから来てるんですけど、なぜか誰もサブ監督のチーダ・キラーの役についてあんまり言及されてないんですけれど、サブ監督、サブさんはカメラの前もしくはカメラの後ろ、どちらが心地よく感じますか？もう完全に後ろですね。もう向いてないと思います。出る方は。Definitely behind the camera. I think I'm not really good for in front of the camera.
somehow, I mean, I would like to say, no, Sabu, you're amazing in front of camera. Please do some more appearances. The audience thinks so, and I'm just a messenger to say and agree to this. 私としてはぜひぜひサブ監督、カメラの前にも、出てくださいと、言いたいですし、そのオーディエンスからもそういう声があります。私もそのオーディエンスの声に同意します。いや、前、ね、この間サイレンスに出させてもらって、マーティン・スコセッシ監督の、いや、ちょっと俺は上手くなってっかなと思ったけど、やっぱ全然できないや、こりゃ、と思って、まあ、ちょっと諦めてるんですけど、はい。Last time I had a chance to play in Silence from Martin Scorsese, and I thought maybe I got better in acting, but at that time I noticed no, it doesn't work, and I have kind of given up on this. Is there an anecdote you can share from talking to Scorsese or working with Scorsese on Silence, with an anecdote or maybe an experience you have as an actor? そのサイレンスでスコセッシ監督の作品に出演された時の何か逸話、スコセッシ監督とお仕事されてどのようなことがあったか、もしくは、サブ監督のその時の、俳優としてのお仕事に関して何かありましたらお願いします。初めてお会いしたのがホテルだったんですけど、ちょっと簡単な本読みというかをしたいということで、俺と浅野忠信君と主人公のアンドリュー・ガフィールドの3人で簡単な本読みをしました。でその時に、まず彼がサブのミス・ゾンビが大好きだっていうふうに言ってくれて、もうそれで俺はもう気分が良くて最高でした。まあそんな感じです。So we first met at the hotel, and there was also Asanobu Tadano and the main protagonist Andrew Ramfield, and there we checked our lines, and there Martin Scorsese told me that he really likes my work. すいません、監督、どちらの、なんていう名前の作品でしたか？ミスゾンビ。ミス・ゾンビ。ミス・ゾンビがすごく好きだというふうに、スコセッシ監督がおっしゃって、マーティン・スコセッシ told me that Miss Zombie he really liked, so I felt very great at that time, and it was nice to meet him. There is another question from the audience, and I'm also curious about that. There is a great appreciation about your early work, Sabu, and the question is if some of your early films will become available again, like Postman Blues, Monday, and do you know something, or what can we tell about this? Do you know something about your early films? オーディエンスの方からこのサブ監督の初期の作品についていろいろ問い合わせが来ているんですけれど、例えばポストマンブルーやマンデーなど、今またそれらの映画を入手できるように、はなりますでしょうか？何かそういった昔の作品について、そうですね、入手、国によってあれですけど、ドイツだとステファンとか権利あるんじゃないですか？ないのかな？ DVD とかになると思うんですけど。So I think it's different based on each country, but in case of Germany, probably Stefan, you have the rights, or how is it? Yeah, the problem is once they expire, Monday is so hard to relicense for new release. From what I found out, and so it's a puzzle. Yeah, so not so easy. And I will ask off the record. I will ask Sabu again how to find the producer of Monday. はい、まだただ一旦その権利がエクスパ
期限が切れてしまうと、そのマンデーとかは再ライセンスをするのが、そしてもう一度リリースするのが非常に難しいので、もうパズルのような、作業になってしまうので、またオフレコでサブ監督にこの新しいプロデューサーがつかないかどうかということをまたご相談させていただきたいと思います。はい、わかりました。There is a question by Helmut Richter who is asking, which other film directors influence you or influenced you? ヘルムート・リヒターさんからの質問なんですけれど、サブ監督の作品に影響、監督が影響を受けた他の監督はいらっしゃいますか？そうですね。影響は俺いろいろ受けてるんだと思います。なんか俺あんまりそんなの受けてないって昔は言ってたんですけど、好きなのはいっぱいあって、もちろんそのさっき言ったマーティン・スコセッシ監督のね、タクシードライバーも大好きですし、あとサム・ペキンパーのスローモーションはすごく影響を受けてると思います。あとはタルコフスキーの映像美というか、あれはもう今でもすごくああいうふうに撮りたいなとはずっと思ってます。はい。I think I've been influenced by a lot of directors. Well, previously I said I haven't been influenced, but now I think I have been, and I also like a lot of other directors, and one of them, of course, Martin Scorsese, Taxi, and the Slow Mover from すみません、スロームーバーというのは監督のお名前をもう一度お願いします。スローモーション？スローモーションです。はい。サム・ペキンパーね。はい。サム・ペキンパー。サム・ペキンパー。Slow motion from Samu Peckinpah and the works from Tarkovsky. I really think that the visual, the art is really great. Thank you for this. There is another nice question I would like to share from Mia Yap. She's asking, how much did your previous movies help you in making your latest one? So do you feel that each movie helps you grow as a director? ではミヤさんからの質問なんですけれど、これまでの作品が、今の作品に監督の今の作品にどのようにつながっているでしょうか。これまでの過去の作品で、どんどん監督としてこう成長をしているというふうにお考えですか？そうですね。もちろん成長していると思います。やっぱりどんどん利口になってしまってるんで、そういう意味では新しいこととかにはあまり挑戦してできてないかなっていうところの自問自答はずっとあるんですけど、でもそうですね、その経験すればするほどどんどん視野が狭くなっていってる気もして、できるだけ最初の頃のような、なんていうんですかね、自由な感覚というか、できるだけ持ち続けたいなと思ってます。それは脚本書くときからそうですけど。Yes, I think that I grow as a director with each work, each movie. But at the same time, these experiences or the knowledge that I gain kind of makes me not to try new things. So that is something I ask myself to, and I sometimes think that the experience narrows my view, but then I try to be back in my beginner's mind when I started the movie creating movies to have a more free mind. And yes, I think this is also what I am thinking about. Thank you. There is another question from Vesna Reinfeldt. She says hello, and Sabu, can you recommend one or two movies which you have seen recently and which you just liked or liked a lot? So recent films you liked, Sabu. ベスナ
ラインフェルトさんからのご質問なんですけれど、監督が最近見た映画で、1本か2本何かレコメンデーションがありましたら、もしすごくこの最近見た映画で良かったと思う映画がありましたら教えて。タイトルがね、何やったっけな。モノクロの映画で、タイトルがね、何やったっけ。3文字ぐらいの女性の名前だった気がするんですけど、なんかクリスチャンの話で。修道女の話で。わかんないですか、誰か。The title I cannot remember, but it was a black-white movie, and I think it was three letters. I think a woman's name, and it's a movie in a monastery. In a monastery. I don't know. But that was something with Christianity, I think. モノクロの映画でした。何だっけ、結構良かった。かなり良かったんです。すごく俺、衝撃を受けたんですけど。It was a black-white movie, and I was really impressed by this movie. Thank you. Sabu, maybe I don't know if this is a secret, but it's certainly something little known. But Sabu also played in a band. Can you tell us about your early days as a musician and being in a band? And what is the name of this band? これはちょっとシークレットなのかもしれませんが、以前、サブ監督はバンドでも、にも所属していたとお聞きしています。そのバンド活動、その当時のバンドの名前は何だったのでしょうか。そんな高校生ぐらいの時の話ですからね、ザ・ショッカーでしたけど。That's my high school days stories. The name is The Shockers. Actually, I'm telling this because I think all your films have all great rhythm. So maybe the days in a band really help to make you a filmmaker because they're so amazingly driving forward and have great rhythm. So that's why I wanted to ask you about your days as a musician. この質問をしたのは、サブ監督のミュージシャン時代の、質問をしたのは、すべてこの作品でリズムが素晴らしいと思ったからです。映画に引き込まれていくようなそのドライブというか、すごくリズムがよくって、おそらくそのバンド活動をされていた時の経験が映画の制作にも生かされているのではないかと思ったからです。なるほど。So maybe there's a last final comment from the audience. Max Selenin is saying, Blessing Bell really helped me through the pandemic. So I think watching Blessing Bell, so Sabu, that you know, people love your movies and giving lots of life energy. So including myself and all of the fans from Nippon Connection who have seen your films. Maybe this is a nice closing moment to say, please continue to make amazing films and imagine and make your very own original work. And please continue sharing it with us and with the audience. そしてこの最後にシェアさせていただくコメント、マックス・セレニンさんのコメントなんですけれど、このパンデミック下でこのブレッシングベルがすごく私の助けになりましたというコメントで、この映画すごくエネルギーをもらったという声ですね。私も、ステファンさんのコメントなんですけど、私もそうですし、日本コネクションでサブ監督の映画を見られたオーディエンスもそうなんですけれど、思っていることは、ぜひぜひ映画制作、この素晴らしくオリジナルな作品をどんどん、作り続けて、それをシェアし続けてくださいというメッセージです。嬉しいです。本当に頑張ります。もう最近年食ってきたんで頑張らないと。はい。
I'm very happy to hear this, and I'm getting older, but I really want to try to keep up to that expectations. Dankeschön, Sabu. Yeah. And see you again in Germany or in Tokyo, Japan, wherever. For sure, be in touch. And for all the audience and people watching now, please check out the movie at Nippon Connection and enjoy every other film and spread love. And Dankeschön. Bye bye. またドイツ、日本でまたどこかでお会いしましょう。そして映画祭もぜひぜひ皆様お楽しみください。そしてこのラブをいろんなところで広げてください。では。そうですね。はい。じゃあ、バイバイ。チャオ。バイバイ。チャオチャオ。Thank you. Wiedersehen. Tschüss. Thank you. Tschüss. Tschüss.